Mga higala, di anang schedule og libre nga check-up sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cebu City Branch. Karong May 10 to 15, 2026. Alas 8 sa buntag ngadto sa alas 4 sa hapon. Kini nga free check-up maoy first come first serve basis. Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, Cebu City Branch, Marijoy Building, Hacosalim Street, Santo Niño, Cebu City. Telephone number 463-0841. Samok nga ubo. Undangin na. Tusiran Forte. Motabang magpaundang. Undang sa non-stop tri-cough o katol sa tutunlan tungod sa post-nasal drip. Ubo nga samok. Pag tusiran. Tusiran Forte! Unilab quality yan. Dextromethorphan HBr plus phenylpropanolamine HCl plus paracetamol is the generic name of Tusiran Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubong makulit? Just stop it. Said Health Report. Nagpa-laboratory ko, akong sugar, 304. So, kanina nakainom ko aning seed panyawan, coffee mix. Wala ko kabtagos kabulan. Sugar ko kusog, 117 na lang akong sugar. Kanina akong gi-maintain, seed panyawan, coffee mix. Rosemary Kalumba, 61. Kalag-kalag, Ayongon, Negros Oriental. It's Mele Francisco for Baygon. Pag may Baba Baygon, supok sa bisa. Basta Baba Baygon, tanggal peste sa bahay. Basta Baba Baygon, may tiwala ako. Baygon's my choice. Baygon's my choice. Baygon's my choice. Baygon, 100% knockdown. Life Extension Vitamin D3 Kagsubong. Atong babatian si Ma'am Emma Irma. So, meron kayong diabetes and hypertensive po kayo before? Karon minus na. So, wala na ngayon? Nang ubos na. Ang akong samad kay naayo na ba, naalim na. Meron po kayong sugat sa paa? Nakasuway na ko ba? Nakapalit na ko life extension, bitre. Muboy sa tuyad ko sa hospital. Papuliong ko sa doktor kay putlon magida kong tiil. Dili lagi ko kaputol. Muna nga nalipay siya ko nga na ang life extension. Bitre kay muboy nakakuan ako. Pag December, tik naman New Year. Daghan kay lang hatag na ko diri mga makaon kay dili na ko ka New Year ba? Dili na ko kaabot sa 24. Okay kayong dang life extension, sir. Sumpayan na itong kinabuhi. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Oy, concerned ako. Maong paminaw lagi. Magsige ganig balik ang sakit ug hapdos sa tiyan. Basig sayop na imong tambal. Basig hyperacidity na. Di pwede stomach pain meds ra ang tumaron. Pag Kremel S tablet, the best brand for hyperacidity. Based on Urban Areas Nationwide Category Tracking Study by PSRC, September 2024 to August 2025. Kremel S knows best. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticone is a generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. You must keep your mind on the objective, not on the obstacle. Ika nga ni William Randolph Hearst. From a law student to bar exam until I became a lawyer, grabe talaga ang sakripisyo ko. Nagawa ko lahat dahil focus lang ako sa objective ko. At syempre, sa tulong din ng ating Panginoong Jesus. And every break time ko, hindi ko talaga ini-skip ang MX3 Coffee Time ko. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Ang MX3 Coffee ay low acid na, high source of vitamin C and calcium pa. Ako si Attorney Dolly Cruz, MX3 Coffee, dito ako bilib. And proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Nibalik na ang pinakauna nga kape nga na ay Vitamin D3. Karon, Vita D Plus Coffee Mix na ay reishi mushroom ug mangosteen fruit extract pa. Ang healthy nga kape ug humot ug lami kaayo. Vita D Plus Coffee Mix. May kape na ka, may Vitamin D3 pa ka. Mapalit sa mga butika. Paminawa ang tulumanon. Sensorily, Ate Arlene. Matag alas 9 sa gabi hangtod alas 10. Dinhi lamang sa DYHP Cebu City.